E sili sili le atua. E sili sili le atua. E foi ai le langi. Male lalo langi. E sili sili le atua. E sili sili le atua. E sili sili le atua. E foi ai le langi, male lalo langi, e sili sili le atua. E fai va venga le atua. E fai va venga le atua. E foi ai le langi, male lalo langi, fai va venga le atua. E ofo fungia le atua. E ofo fungia le atua. E foi ai le langi, male lalo langi, e ofo fungia le atua. Fai va venga le atua. E fai va venga le atua. E foi ai le langi, male lalo langi, fai va venga le atua. E mata utia le atua. E matau tia le atua. E foi ai le langi, male lalo langi, e matau tia le atua. Oh, one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him. Have adore him, one mighty God we serve. Oh, one mighty God we serve. One mighty God we serve. Angels bow before him, heaven hath adore him. One mighty God we serve. Hallelujah, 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 hallelujah. Fa'ane ene ina oe, fa'ane ene ina oe. Sili, sili ese oe. Le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga paia. Famaoni e famaoni oe. Sili sili e sili sili ese oe. Oe lava mai le babau e oe le whababau e tu mau e oe le whababau. Give you the glory, we give you honor, we give you praise, O Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God is good all the time. Whaaftaita mai le nei tai ao. Manuia mea uma. Mato wala whai mai lau vi inga. Wha manulo sua whapaia. Tu mau ia te oele vi inga le wha manu ma le whane tanga. Mato te talo i le wha soa lau whanau le nei tai ao. Hallelujah. Anga le lei mai le anganga paia taita i mato. Wha matala loto lo wanganga paia. Ina ia malama lama mea uma mātou te whaia ona o oi Yesu lo mātou walii, mano mātou whaolau. Amene, amene, ma amene. Patalo watu i lo tātou ainga i le maleifo mai maala i whangunga le leile ainga o le whatotua.
Haleluia, whatalofa le tātou whale ngā lesi Global Kingdom, e le ngata whailea o le usahu auna. Haleluia, tai e pei o na fite tonu, haleluia, I tiutu whaiva ngā luenga o le nei tai au. Whatalofa I lau sunga preta, haleluia, praise the angilu tauvi I le li. Whatalofa po I lo wainga, ma uso au auna mai tonu o Wellington e talofa tamo le lau mua. Ulale na faitoa ulale bi ia leli talofa lau sunga ro ia onga ia o mai le tai au ti lo foi o ta pena mo tiu fai mga luenga o fe foi be o fasanga ia ile fa mo mo le tai au ia fa ta lo fa tu I lo ainga haleluia tamo le lau mua bi ia leli o ia ile anga le lei mo le pa ia le tua fa ta lo fa so staffa haleluia foi ona ausia mo mai ia ta to polo kalame. Hallelujah, fai family yang ya te oi le tai au mo le tai au tutuli mo le afi passing the torch. Hallelujah, le sulu mo moli atu I lo fale ma lo lawa e le faina mo molia hallelujah le ma nei me o lo ai e le faina mo molia le tangata I le tino aya o le afi o le nganga pa ia. Hallelujah, e fasi sili mo oe mo a mo I tato tato ba ai I fa amanu yanga. Ale atua I lea taimi, ma lea taimi, ma lea I tu aso. Hallelujah. Vi ia leli ia lea ngale leo lea atua. Praise God. Let's fit al noa ia te o nei tai au. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ile mata upu e luas martaso tusia kenese. Hallelujah. A ole. Fa upu le tolu se fulu maletasi. Tolu fulu. On talia tu leo apero amo ia e ave ma oe o na tamai ma moe fa fine fitu e fai ma fai longa ia te au na u elia le nei vai o le mea lea na fai ngoa ai e ia o lea mea o pere sepa a wana la tautoa ai fiatal noa nei tai au I le mai o pere sepa o le vai o le tautonga le vai o le tautonga o apero amo o lai tonu o le nu o Filistia le meta o Kira. Hallelujah. O apero amo le e ngalue hai e ma eu fo I le fatino ina le to ina o se me te I ai. Talo fatu hallelujah. Ana besta Samuel bi ele le tai au ia manuela ngai mai. Hallelujah, fatalo watu so staff o fai o na maua mai o fa longolongo ia e lo fai ona e lunga alo o fa longolongo ia le atua maua se fa lumanga fa le nganga ia fa susu ina ile loto I fa le nganga mo tatou lau ele fa le nganga. Hallelujah, ina ia manuia ai me uma esel mana I o le tala le o le tala ile o mai o api meleko malana au o no mai e fia tala noa ia apero amo. Ua vava aile au vaenga I manuia o le lau ele. Aile o ilo e la tau se mea. Aile ilo e la tau afu ele nganu lue. Ele nganu lue. Tala leipa utasi tala faa. Hallelujah. O tangata le nganu lue. La vafenga ilo se me pe afu ke le nganu lue. E te ilo to tō. E vai atu tonga ta muni ukini langa sa alto to vai atu le to anga talo hallelujah talo polo boli talo tu stosi o ai tu inga talo mata uti mana io talo ia mo wai New Zealand talo fiti a ma wole Samuel vai a solente atu nei oka sole o saka kalo le au lai tina mato sole oka le au lele ia leli praise God. Ai mai se foi la se ia lule angelu tau e whaatau e makalo. Hallelujah. Praise God. Ia mama apapato. A talo watu lo sunga le whaia onga. Malo ngā lua nei tai au. Malo fo I mo tatou. Fasoa nei tai au anga le atu le atua fo I mo. Tutu favor nei tai au. Whamanu I atu le atua. Vi ia le li. Praise God. O ngā nuenga te whatino ina. E o foi le stangata. E tu wai le stangata ma tilo iau me le fai. E fate ia ai le stangata. Sole.
Wakoi inga ni kangakari au kefa yaku. O le 5 malosi. Haleluia male au pai mai o le atua e tu lei oe. E fatu puina lo malosi lo va ia tu le ala mal tai au e va ia tu lungo lau talo. La to to ama yele sau e va ia tu le mana ia male au le pengi kama i fetu fo ia lo va ia ile mana yo lungo la sule lau talo a o ka lo va ia tu. Wa e mafo fo tau faisa u au ile tai au e va ia tu lo mo manga e au le ilo va ia tu ile la fuma mo e va ia tu la povi ile tilo le atangata wa tete i api meleko malana au na lea fia kamale anga le fi ko wa o mo le au na tai au fa pena fia kama aya ai na matua mate al fia kamale anga inga wenga apero. Hallelujah. Ne wo te iwa o tupu ia la ngona ia la tu ele ia se me o tofu no fa pero mo te la tu vai tu soli ele ma fa ia ka ko so ka ki so ia me ka uma le ka ki so ngi me ka ki ka wai a se vai le ka ka wai el fa ngolo ma ko tu vai tu la o le wa matana mane ne elo to fia fa manga fia fa ko ngaku kama fia fa ko ngaka pisi io aya o le mai oi. Ai fa pe na la ngona le tangata no fo ma le tangata na titilo sa ulole api meleko apel amo. Mane fo ya mo me ainga mai persepo le galesia yo le fa matalanga le o le tou puna vai. Ala na fa ingor tou puna vai o persepo o tou tonga. Na tou tua ile tua. Tou tua ile tua ha ile ngaruenga le tua mo mai le persepo. Famol mole share tu ainga persepa au kuso tato pokala mele ya ainga ya. Hallelujah. Ya lupa matasila talo susana talo fartua o kaka ya la po. Hallelujah. Uti lo le fato at te ala ti le ono ile lima ile fa por tolu le wala susana. Ia le anga fo tini le anga fo fartua ya la po ia le ala face por le lua por le tolu nei. Hallelujah, le es el man yo le alla me Susana face ti morta massa uni nga wenga es el man yo fo tato face au o tato ti fatu tu hallelujah o tato ti fatu tan furuai o tato ti fatu tan tupe hallelujah nga wenga na fa ye Paulo nga wenga na fa ye apostolo no ese io tua ilunga fai fale ie fai nga wenga tai au south time mana mai fai la na study failanga langa onga tuspaia ayo evi ya leli o tato te fatu tu tato fatu tali ias fa malosi foi mo hallelujah nei te e to mumu pe amailis fulua e pete lebe fia fo te le oles fulua talo batu jo waresi ia fai fa li tata vale sol talo batu te ala tali ia tape na mola onga yela ngalei ele ngale le yo le tu ele ai ngol fato tu le tu aso no le va kwa ki kil power le hallelujah praise it Eva hallelujah praise God hallelujah like kil power mele praise God hallelujah thank you Jesus ia nala na ole winga ola tatala ile mana ia male hallelujah praise God hallelujah ole ngalui e fe kanga kaya ngor penga ngai fai vai ole tupu malana tai au aya ngamba kwa mole mangamba le ba ka kia mo ia laf mamoe ka kia mo ia laf povi tau fe tuli ane o oti. Hallelujah. So say to ainga praise God. Hallelujah. So say to ainga fato anga. Baba ai ya apram te ya le wo mai ya apram. Ki ale wo fa ya me a. Ya elofai. Ya elofa mai ya cha. Ya elofa ilo watali. Ia lo fai le atali il fanau wala o fanau. Praise God.
God. Ma na fai staff ya inga nei te iwa woti fa wa ma fa le kia la ma fa ngi ke ua fa le ko pe kili ai apero amo mo va ngo va ai e fa solo in un mano so ko malo apero a le fisio le apero amo me uma la mo o va to ya o ma moia ma povi porta fe ngai lea tanu wasa family talo fa ni jaya pa kume ia mo oi fa pikoa ma moi e fiku ma moi fa finge ia o ma moi e kupu ma ola nga leu o vakua ia ke o numera lo o tua lewa e loa o vatua ia o numera le o suku mela fa ngu firmu mela le ya veke le ma me api meleko ar kupu kele anga mea aya makuaba ai ese a mela e ola ai anga fako anga ese le ola al fako anga ai walu kilo yang ala fuma moe esole ese ale pa ali ai ese ale bobosi a sea la ia ile atua ia apero amo ai ile atua ia te oe pena o batu anga pois por kalamena anga ia tona pova pitoa ele leile atua sa ia ile atua ia Josefa sa ia ile atua ia Tavita sa ia ile atua ia Mose sa ia ile atua ia Ruta sa ia ile atua haleluya e ia ile atua ilana fa nau filifilia ia le se mete popole ai le se mete atu manu ai aya praise God e inu malie le vai o le farselau pe ia uportato watu inu malie haleluya famanu yanga le tu le watu tilo le baba ai ese ala fumanu la ia ke ia ese la fumanu fakolo fiku ma moia tama mea mentia ame mo oi ese mea na wa batu la fumamo ia ma moe ma povi ai fa vitor fitu le ola ta fe ngainga le ya e lole vai le na o elia ai o mai lau tangata o lo nu tanu ai o mai Filistia tanu leu o tu e fatu ate o le vai le na o elia ta u ia te oe fai lo ia te o le tau le o le vai ma le fea ngainga le o le vai le fai ia le tata u tonga i luma o lo uatua o a una elia le vai le dai no fo atangata o tonu wa ala ngofo lo ainga fe au esel manai o awal no fo fai sau ngā ruenga make a move in our life ina ia fa manu yanga le atua ia ilo tato tangata le ola tato tangata tautala le upo le atua o tato o tangata tato te fatino ina le mea o mai le kalesia baba ai o mai o uso baba ai haleluya o mai tangata tiro ia nale io espaka pe baba ai mea tato te fatino my fear is not from us all from God olo tato malos ia mai le atua ia le via ile ni tau famoni anga le atua sautua fafafa haleluya leo foi atu o so mai marjo sole oi kanga ngore vai tanga tonu o na la menga le ka ua mai akia ale fatanga pe pelo tupu a o yan fatonu tanga to mai tanu le vai a wa tanu lo wainga eli le vai tanu e Filistia eli le vai tanu e Filistia eli le vai tanu e Filistia fia ni vai wa eli e tau mo fai atu ai ai tau mo fai tangata e faaleanga ele o ni vai fu ai fa pe eli wa linka ko vai eli nga pai e papa mai ka ko a o mea uma e te tau mo fai atia elo ai nga atia el nga ruenga le atua ai ka mo fai a kanga kai faaleanga that is how Philistine done o mea nan fai e Filistia fa pe ngai ke eli ale vai e ka mo fai kanga kai faaleanga fian tangata o faaleanga me tau fai e fai fian tangata o fai upu ia te oe eli pele vai eli le vai Abimeleko
ta watu iau au ona o le vai o una Elia fa mai o la no api mele tele tangata lau te loa le mele anga la lau te faia ai ui mai awala pepelo ma awala is ai ro le tino ka alo mai a o oe e te mala malama le anga o oe o le tangata o le anga over when Christ in our vessel we can smile in a storm pole ale angi ale malosi o le fa le ale mafui o atua inga melulu mai te ata ile afa ai se fa tonu o ti nga mafainga ta o fa manu yanga na o ale ai a ele asa mai fa fitauli a ele asa mai tinga ele o oe se tangata tau ale atua. Hallelujah. Na olo walanga praise the Lord. Praise the Lord. Fati eti e fuale praise the Lord. Male upulaya. Hallelujah. For mai lau tus pa ia. Mua mor kon ni tong ta upu e fa. Mua mor kon ni tong ta upu e fa oron fa upu e luas fulu. Ele na ole upu male ngutu. A ole malosi. Nale winga le malosi e fusu ai no o fati nonga. Actions is more louder. Que le hallelujah le fati nonga au ngā wenga nai fai. Tilo le tangata sole hai. Kako ke mawhaia unga. Ore kingo fo ipe ore kingo. Asa wa ile ia fiu ni hallelujah ala e whailong ko ngā fiu. Ala e whailong ko ngā painkiller. Ala e whailong ko Hali totongo elo le ulu ile ua lo whaangata. Ele ile pe o le whaangata le tamai ulu. Alua e ia lea. Tango wa alua e se lala lunga o la lala lua be. Tango whaangata. Whaatu ile ua hatu laua. Ele I umia e atu lau whana ua fua le ulu. A o le tau fui fui o for fuata ulu le whaide. E o wale whaka ulu askamai ulu la le. O fatu to ya el tangata le o pokele un finga nga yo ele tele praise God le o le fua io wa fo itate vava ina sa fo le tangata mo o ya isa fo le tangata pe saka ulu fisi me fo la ke ko ale ai mo le se sa u le si ulu le si ai na sa u tango teu fa le fa manaia ia o ai ulu o feifia Fatu tipi lalo le tulo. Fatango tipi lalo le pito ilunga whaangata mai. Orkai mea ke wea kuala la ilunga whaangata la awange i alu ilunga an. Whai kau pe o whai ngā moli a ke au kou. Whai ngā apu. Hallelujah. Ina ia matango fie le wawa iatu. I mea umala vai whai ele whaana ua le atua. Ele leile atua. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Nya ele leile atua ile matango fio le atua male. Hallelujah male sili ese o le atua. O le vaila lea a fafonga mele inga I persepa na lan ta utou a inga I persepa. Hallelujah ono le mamao te lor tou ai. A fatusa persepa ile aluatu I Jerusalem mai alua ngai persepa. That is the far south. O le itule na ngata mai ai Israel. Hallelujah. O le tofi o le tangata o Simeona. A ua iai whaatasi mai uta. A ua minkol whaatasi. Ua join whaatasi mai uta. Hallelujah. Simeona. Praise God. Lea lai le itu I saute. O le ainga tonu le itu I saute o le matou. E mamao whalakai. Uwe atu lole iai. O le ingoa le o le taupuna mai o. O persepa. Ia e taulua persepa ia ole ainga a mata mai nai le tu I saute a nga I tiperia fa ingo I tiperia. Praise God. Hallelujah. Ni ia le o mea umalama ia vi ia I le atu I mea umai fai ala na whanau. I mea umai alalanga ila na whanau ba inati. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Ele leile atua I taimi umalawa.
Amo mai ngai per sepa, haleluia. Ta ofi o le mele na le wotu a nga ia tu ngo tatu puna vai ina ia fa malosia oe. Haleluia. Au e te tau teva. Au e te alu pe e te tau musu. Ia a fa ia e te musu oe. Eli le vai e tanu le tangata. Ale tanua fo i se tangata le mele tau fa i fa. Ele e so mafo ele ola lo mafo pe afa le anga ma tangata. Afa le anga ma le anga ko ma oe. Pa make la me pale tua ia te oe. Ai afa le anga mai tangata tanu lo vai fa le anga mela e te faia pe fa le anga sau to fama lo fa utanga. Haleluia lo tape nanga ileli ale ai ni me fa la belabe. Ale ai ni nganga fa la belabe. Ele o ese toa le ngalu ngale to tala varo fulu. Praise God. Vi ele wo le mo watu ni se to tele wa. Hallelujah. Ai fa pena. A ele ui mai ni fita uli mani faingata. A ele overcoming. Ele o ese toa o le tala le leia le atua. Ia lea. Ale u fa oso mai lana au fa ngalu mai tanu le vai. Ale fa sole. Ke lai lo. La manga le ka u mai akia. Esa tau fa perfecto. Vai mai tangata ia. Vai umma mai tangata ia elia le vai tanu le vai le. Vai ala u fa mai. Ala mena ele ta u mai atia fa penga umma kala ka ku pepelo. Hallelujah. Ia le leipe ale fa pena lo o langa e fa fonga le pole tu nei te ai au io ve tu upper amo ma moe na fitu ta ma moe na ai ma moe ma povi wa vatu mo oe ai fa pitoa le fitu le anga le numera lo wa tua le wa vatua ia to ia ola la fa to anga o le moli maulea ma le ta fa ai longa lea haleluia ma le fia ngai osi ai le tupu ane faima eva ai mamoia na eva ai le esea le ola mamoia mai le ola o mea umai lo fano langa o fianga inga me lea fa apitoa e tausi e le atua mo oe e fa manuia i ai le atua ona e manatua lea manatua ta fianga inga e was Filistia ile Ayokira ni ia le atua praise God o le mea tautoa i Abraham whai tā tautonga peresepa le ingoa le aai le ingoa le vai lea wa ingoa ai foi le nu o peresepa le ingoa le aai o peresepa le o le vai nga tautoa ai Hallelujah, Maria la, ma tau le vai ale le fo ina o te mi o Isaac. Woti Abraham la fo wai lo el tamalo i pe ma tau le ma ia te oe. Hallelujah, fale tangata o winga i o le tino e ke mai se mea langa e fai le atua ia te oe. Pe a fai e te le ngalui. Wa to e oti fo i Abraham. E to e ane fo i Filistia tanu. Ai ta tau ana ba ai Apimeleko haleluia o le feangainga na osi lea wana i lore ma tautia o le atua haleluia wai lo ale e alofa ia tangata o le nu o le atua ai onga o Filistia o le wai ngoa neile ia mea e tele o Palestina haleluia praise God le watu i pomu Israelu le tele o taimi aisia le osi feangainga so le talo fasan, talo fai lau sunga, hallelujah, praise God. Ale pule o le PSL, ni ia le tu tam tasilosi, talo fai lau sunga, ale tai fa ili, ia le tua manuia lo wangai mai, fiau ngā luengo le yaso, ia lo fatele mo oele atali. Ia le li, te lopo fai ni o pepa a watu tuila mar maftanga le autalabou, hallelujah, ia le li, manuia ngā luenga. Ana ia le tatou whaalongolongo i le upua le atua. Tele tangata whaasalame. Tele tangata whaimea leanga. Pau alo lato umana unga whaaleanga mea la e te whaia. A leo toi tanu fuoti Abraham. A toi tanu fo i el awari. A le mingole mele o peresepa. O peresepa. Le ano ba ele ngata i peresepa. E ano a i vai.
Na eli Abrahamo ona ole mana onga ia tupu maola manuia. Haleluia. Lona au ainga o mea ola o mea umai totoi mua tu leie Abrahamo le au whainga aluenga eli le vai. Eli le vai tanu e Filistia. Eli le vai tanu e Filistia. Fiangi Filistia po e a mio fa Filistia foi. E ola e mea le tangata e manuia le tangata e tau whai whaaleanga o oi o Filistia. A e whaalongolongo lama e whaafonga mai. Aua e te ola wha Filistia. Ai ola wha Abrahamo eli le vai. Whaile ngā luenga. Eli le vai. Dig the well. Nevi pila talafa. Nevi pita talafa. Vi ele tua. Susana eli le vai. Sansuni ula. Tala lele talafa. Io. Awale eli malolo. Praise God. Vai atu pe o tau musu. Eli. Wa fita mo fa ta wivi malosi. Ale intanga te tanua. Ele ma fa ina nga yoi. Ele ma fa fo ina e aleluia ma e alanga fa tai e o vaelo o tua. O le atua manu malo, o le atua sisi. Ele fa ina manu malo, o le atua na e tau pua ia. Pe ale intanga te tau fai mai e. Tanu le vaile tau fai e. Ia leli. Tatou waba ai marzotoa tatou wa ai le file mu tatou wa ai le manuia tau tonga lele persepa a e maua mai le ainga mai persepa o le atana persepa o le atana haleluia ia na to tele la Filistia na ita ia te o atama Io baba ai atu loula I titi baba ai atu o ale te pule al company e kakangaka sale sapolo atalafa io ali tamatasi tele tangata e haleluia va e ku loula I kiki anga ke pule al company va ke fenga luenga le ia I kakangata tele tangata e fasu susu lo winga la lo winga lo fasu susu e fai atu se tala le atu o kala leanga E kamai tiki lea ke le io e whapena a loto leanga. Te ilo le ia tala loto leanga. A ia e mata halai. Ni ia le li. Praise God. Wawai o e elia a wale manuia o lau ainga, a wale manuia o lau whanau, a wale manuia so se mea te iai. E tau mawhai Filistia e tanu. Ani a foa, talofa. Io e sen mana ia a. A le wha malosi mo oe. Haleluia. Eli le vai. O le tautonga, o le vai o peresepa, o le vai tautoa I le awaenga I e tolua. A le voto e tau veo. Wato e tanu fo e Filistia, ai ola e Isaako. E le tu ua e Isaako lang alimentina aina e tamaa. Ali sale. Ia le tu ti pasa talofa le teo. Eli le vai. Oi tangata ita ya to oi faimele anga ya to oi faimele leipia that is how you dig the well. Eli ya matu wa faa momo ina le loto tangata faimele anga. Halongo le tala. La mena ele ta ua mai ya tia. Ana ta ua mai ta mo ulo tanga a o ya le nga faile. Le ilo wa oti Abraham ale fa to tanu le vai. Sau isa ako toi eli vai ia. Eli ma le vai le o persepa. Le vai le na sau Iakob la an ai kupito malona ainga. A feane Iakob o persepa. Fai ai le fata fai taulanga. Ai tapua ia ile atua. Mataulia umalo persepa so atu ma ai kupito pe umar to afa. Umar to afa le so atu ma ai kupito. Meu bota pena ia le vai lo Natali o Josefa. Nale wasia ne iona lima. Le atua o lau au na le nei o Iakopo. Mea umana e whetalai mai ai I atea ua e whataunu wina. Momoli lo ua nganga whaftai I atea oe. Le ala au sauni o te anu I lo ua tali I ai kupito. Ia e lo fangia. Le wheloa inga mara ua tali. Ia e whaatupu tele ina le malosi o lau au auna.
Whaamangalo mai la uwhanau ula babale, whaamangalo mai la uwhanau le whalongo. Ai le manuia o lau o fio I mea umaianga ia tuai lau whanau. Praise. Ia le pa ia oelo mato. O inta talo ia kopo ma osi taulanga ia kopo. Ta pena eila na malanga e alu ilo natali. Peresepa. O ina tau ia Elia. Ina ua sola. Sola mai Elia e sola mai ai. Sola mai Elia ia Esapela. Fefe Elia aya. Tau nui Peresepa malo lo ai. Fafanga ai ele angelu. Ina ia malosi. Hallelujah. Mtu e whalongo ila na tautonga ile atua. Ila na whiangainga na whai malona atua. Lewa tu e whaaula na whainga malanga. Hallelujah. Anga ile maunga o Sinai. Wana la ngona. Le tautonga na la tautoai na tautoai male atua. Hallelujah. Ia wawa saule atua e wha malosi ia te ia. Anga o le nuku male a ai o le tautonga o Peresepa. Ia anga le leile atua ia te o le neita e ao. Whamuli atu le atua I tiutu mwhaiva mga luenga. Ao e ta pena. Hallelujah. Praise God. A wale whai oe matangata e te whao so soa me I istangata. Ai whatanga lafi atu. Palongo I tala api me leko la mena ele ta ua mai a tau a o ia na whao soa au na eli o e tanu le bai. Leo wato e eli aper amo api me leko la tawhia ngainga I luma o le atua o a una elia le bai le po o ai. Hallelujah. O a una elia le bai. Fitu ma moena o le ata o whamanuianga le atua e te mana tua pea o a una elia. A waoti apera amo aeto e tanu le vai e Filistia. A se fe au manaia Eli. Eli le vai. A wale whatu tu. A wale paie. A wale whaalongolongo ti ngā Eli le vai. Fe inu ai oe, e inu ai oe. Inu ai lau to alua. Inu ai lau whana wola ini a nganga stele. Ole puna baina Elia e Yesu Keriso. Iai tinga iai whaingata. Na I ui lunga le sa tauro. Hallelujah. Na I le tunga maulale wato e tu aisia o le tangata. Na ia Elia le mai o le whaolatanga. Hallelujah. O ia o le atua malosi ma le atua sili ese. Ua whaatonu I tātou ila na upu. Ina ia o tātou to anga e Eli le vai. Manui ai oe malau ai. Whamanui ale tuan nei tae au. Anga I atu tātou pokala militar sumalua ai mainu e mamao le ala. Awane ngalo I ate oe tali mai sa ofisili. Ia whaalonglong whai paras fisili e whamanui ai oe. Ina ia ta iai pea I le lei o le atua I soos taimi. Lau au auna tautua mo oe I le taimi ma le taimi tutu lima le afi. Ia whamanui ale atua nei tae au no Iesu. Ta maa whamanuia lo wainga. Ma na watu iau whamanuia. Hallelujah le malosi malau whamalolonga. Ai sili le li ia na mātou whalongo ti ngā mawhingata. Eli le vai. O lo soi fua oe. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen.